Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 9. Mithengte dia thilto, chang 1. Mithengte kin bol thudol vang, naheng uva kahin sutbou angaipoi. Chang 2. Ijeh inem itile nalunggot dan u chu kahenai. Hiche dol chu kum khat ahitan Achaia kigosan aume, tia Macedonia mite anga nangho kapaopi ahi. Chule hiche nagunchu nau chun mi tamtah achoh thouvin agunchu sah tan ahi. Chang 3. Hiti lam thudola nangho kapaopi nau chu ahom keu ahilouna dinga kasei banga chu kigosa dima naumna dingun tia sopiho phabep khat kahin sol u ahitai. Chang 4. Achuti loule ajole Macedonia mi khat toh kei lhonpi dingin hung hen, kigo louva naum u hung toh tale, keiho cheng jeng got hilouva kineppi tah nangho dinga jong jachat um ding ahi. Chang 5. Hijeh a chu masanga pat nakitepna sao thilpeh kitoh chu acham louva lah hilouva lhanlhaiya peh ahia, gotsa dima nakoina dinguva aphat masanga naheng uva hung dinga sopiho chu tem angaiye, tia kageltoh ahi. Chang 6. Ahivangin hiche thudola hin alhomto a chun alhom at ding, chule atamto a chun atam at ding ahi. Chang 7. Lungphamo pumpum le pehlouva phamo tia pelouvin, nalunggot bangtah cheh in peuvin. Ijeh inem itile lunglhaisela peh a chu Pathen in angailui. Chang 8. Chule imalam jousea imatih chana ijakaiya bulhingsoh nahiuva, natoh phat tintang natoh theina dinguva Pathen in lungsetna letseh nangho napeh thei u ahi. Chang 9. Hiche thudol chu hiti hin akisune: Aman athejal in mi vaichate atoi, ama chonphat chu aimatih chana umjing ahi, tin. Chang 10. Chule muchi toh a chu muchi peh a, chule an neh dinga changlhah peh a chun nangho muchi peuvin natin punsah nante, chule nangho chonphat ga chu khantousah nante. 11. Thilphal dinga imalam jousea haodoh a nahitauvin, alhacha a keiho vangin Pathen vahchoiyin aume. 12. Ajeh chu hiche phatna ding bol lhacha le a panna vanga hi mithengte lhahsamna bulhinsah jeng got hilouva, thangvahna tamtah a kona lama jong letseh jenga ahitai. 13. Hiche lhacha kin kibola kon hin nangho Christa kipana thupha thunoiya naum nomu, naphonu le amaho le adangho jouse tona a nathilpeh phalu chun Pathen avahchoiui. 14. Amaho tah jong nangho dingin Pathen henga ataotaovun, nachunguva Pathen lungset lentah chu jeh chun nangai lheh jengui. 15. Athilpeh seitheilou jeh in Pathen thangvah in umhen. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.